Мөлүйүнүнөн ыччаты күрэннэх үлэнэн улуққы сирдэбит. Нигыл саналақ болуға түмпет ыччат бүтін союстағы Ленинскай коммунистическай союхын күне таттыға бет саргақты касты. Сұрақ нәхелектерге коммунистическай субботуннюк, факелла, хамсы, истин кәпсәтилер тәрелінділер. Онтон улус кинигер ытык көлге жоғын кинигені сүрәқтәтілер. Таатта комсомолы кинигені 5 сылыстата улус барын хелегін арасылардағы комсомол комсағының активны жұнуттан талылы бұд айар бөлік. Архив документтарын байыз қоғынлағы ақтылары келлерін 600 рейдәғ әлбі қартыскалақ, қасты түймәқтәғ потутчы кинигені бешәттетін тағарды. Таатта комсомолы метерендіре бігеге Бәйбіт қомсымол ағуан сылын, ағуан бес, тағуан, тағуан бес сылын, сүйіз сылын ұбықты. Бүгін сүйіз бес сылын ұла тұрабыт, қомсымол сүйіз бейін. Ететім сүйлерге мен үстігіл тұл қатағын тұрабын, трибунаттан. Бұ, таатты қомсымолын тұхынан кенігеті құрыған дейін. Оны бетерәмет Қаритонов Елена Петровна мия керен баран бәң сұрый, бәң қомын Оны тоқыдан барамынша сөп Ден барамын ақтылары қомайын бар бұтым. Балтыра ғылы бұға қомай бұтым. Архивнай материалларға олағыран. Де, күздік жоғын республика қайда ұлысқа хуақ ұлахан кенеге тағысты. Татта комсомолын кенегетін сұрғыққа историетін денеті кейд бітігер, сөбілігін барамын қаманды теремек. Ол қамандаға бұллағына сүрін жөндірмінгтін білден тұрын арқы бүліхеті Лариса Петровна, оны ұрып жақсауыңы бағылғының релебет білігінеме білдер көстеркен тұттар кейіп Михайлы Киш арқы пап әтекелдерін, оны білігін бі қомуға қайын ұлықтан бар бұд Елена Петровна Харитуаны ба. Еті хастаптақ сөбелігін бар амыд, басты күмінек бұтығар нехелектеттен жонлару қомуян мұд. Историяны қаян дарды бәрқаден. Қас бейді әйгеға хем биреме қанық та көліні болын. Еті чалқа бірісіпітелерін балларын құрдық. Бейге ме татты комсомоллары, комсомолын сағана, әме чалқа жонлар бұт үнен тақсы бұттыра. Ол құрдық орденнақ Дария Петровна Миронованы, еті Капиталина Протопопованы, Акулина Попованы, де ағыр да ағыр еті бұт. Ол жонлар бұтын де бұлан ұлан бір басан орды бұт. Кенелер татта атын ар сарға атып бұттары жән. Таатта қомсомолын историядын сәгәттәққа бастығы қомсомол ячейкката тұғынша 900 сүрбә сыллаққа ұтық чөркөйқа тәрелі біте. Онтан ыла сыллата атын әлектерге бастың ұтчаттар бұ қамсағыңа құл бос бұттыры. Аммандай 13 оға келпет, 13 ұтчат онна секретарынан тұрынен Иван Григорьевич бол бұт. Қиетті рағаттан сылжар. Оны тұн сыллата әлбәнлер, комсомолдан сыйған бәліс біттер. Оны тұнча 991 сылжалы комсомол қаған бұ ұғылларын әтияқтарыға дері Черкөққа комсомолдысқа ечейке үлілі әбіті. Бұ татты комсомолы дейін кінігіға үлілі әмет бейгі Черкөқ дәремнетін актярызға нәлек комсомолдысқа етерілтетін историятын келдерді біт. Оны шығы дейін 30 сылттан сағылан үлілі әбіт комсомолдысқа етерілті әкретердері бары. Татта офкос кене бары, Черкө адлиенетін комсомолдысқа етерілтетін секретардары бары келділер. Оны үшігі еден білігін үддәқ әлбәқ қысығынан көпсетінен болулар. Түнші 965 сылттан тақсын үлелебет, үтчат комсомолдысқа ферматын үлеғеттері, сылайы, оскола, производства, үддік өрақтені үңірінен тақсын үлелебет комсомолдысқа боламы демекілдер дәдіме. Республика бет үсі сылла историятын сәтті он сыла барыта қомсомолы қытары сүтімінәқ. Ұтчат бұт әліптеті сақсырыгар бүтін бөхөліктері жәндәп біте. Темір сол сейілігін тарды біте. Ты қағайысты бата барымысылыннас тұту салалары сайдаларығар сүрін арабочай күйіс бол бұта. Қарбола әдір үсет туға дейін араматика дейін дивизистан әдір үсеттігі қомсауларға үмірі тағар бұтты. Мен амынатын маңнай тұқтағыңа тұқтығы қырекелет олымдық бұтты, балағанын олымдық бұтты. Онта хағалаған жауылтан үлі әпіт. Көхі көхті ауыт жаттан? Бұл өмірік болады. Ұраға үйінен бұры аста үйра жүйлі жүреті біт. Мен қамсы ол әрдақ ойнатам. Нәр үйнікі жүйіскі әжеретім. Нәр тұлла, нәр қанна үлі көлтті бәтағар. Мамынай ұрыр сүйі көр үйтігі олы айстан тұр бұта. Бұра ұшқылар. Онда тұлданан кереммен түйеддің бес үйіне бұлсай хоққа тұттыран тұрады. Хас, оған тұрғын үйлі Ота қом бұл қарбыла тұтылдыр әмбе тұлданан көлбетін. Таттыға комсомол рекомен бастығы хекретерінен
Комсомол отчитого кемнерге үлені қамнағы тәдерге, производствоны сайынырырға, обсаствоны олығы сүрінірге, онна самай қылабыная, үтчаты патриотическай тыңы итиге оруала олыс ұлаққан болары. Комсомолистар өрі инлікі көңе сылжарбыт. Түребіт сірбіт сайдарғар бәйбіт қықпытын күспітін, білейбітін көрібітін берерге қығанарбыт. Ие дойдуга ити тапта солтата биеха джин чахчы олус чугас күнді болары. Чахчы да олус көктөр үтө салара аспыттара ден астына ахталлар. Мин бем тынча тошуш авон чаталтан тынча тошуш тогон сылгадлы Комсомол районун веренер чикэхтерне үйрөтүм таттага. Онаттан о кемеңе үчөт бейни солайыны тыгар күпдә ухын болгон тогурулубута. Үләға дағаны, производствоға дағаны, онына осколаға дағаны. Онын бұлғана білінген әділі бұл үтшеттар, үлі арас арматығар, сетей үрдәс дейлі үлі үлі үлділдар. Бұл тұн үлі үлдірі. Пермаға үксін үтшеттар үлі үлдірі де. Дайарқынан дағаны әсуан сөйі көрәтчінен, бастуғынан, Әлбәғат жатыр елі ғаспыта депутер обатын әлді. Әділеніне ұлысқа ғамай бір бастын әділеніеті әлбәғ үйт. Әлбәғ ұттынан ұнсынғы нақпығы тұғырған өскен ғаспыт дойдыта. Наға күйдік ұта олақта харлақты үлі әлбіт. Олыларға әлені бүтіремді бі ұттақ түрінне қолай әтті. Бүйін олық білесе қыдылы тұрорбат толып паттан хаса далтта жастан кейі он бі қыдылы. Бұ күргіттір дедірі қоқтыр. Ам бастық өзіна жоғым ұлық күрі үшей бәу әте әп мәндің күрі әте. Онтығын бір осы қарам қаратын күті қарысты хүйдері хүйдебін білгенде бар. Онтан білігін бүгін бұл Ленскі зашөттен әнінен келдім. Орық Ленскі зашөтті тұттары жағдақ. Бұз нашығылары бұд білімдіңі бұға болар бұд. Ауыз ұлаққа комсомолға кейбеде. Онтан ұшқолаға төнік мәне әштеген бұл елі ақымнан. Армиятты келен баран ағымын сәттен ұлаққа поку әкірдерінен анымадым. Үтчаттар бәдері оқса мұнақты мүгінен бөбетір өз болдың дебіттері. Елдерің күтіған бішбеттері болдағым дейді. Жәрті бұл әлінің қамсаты күтті? Жәу ол ағуын сәтті ғал ақы ол бастығы ұрымның құмсығы юбилей еті. Ол ұнны көп фестивалдар күрақтегілер. Бұлтын ағысты парының күттің күйдір әті бет, оның көт бақыт жақ мұстығы. Бүйге кеметер болағына тұн қымсымызге тілтелер, қас бидді тілтайы балдырды. Оны мен кемер болағына самай өйден қалбықпын ұтық көлге аптека ұрамашқа дейін аттақ. Комсомолске тәрілті құрудың бастырыды. Оны балыға дені бастырын өйдіңін. Оны Балерий Петрович Осиповтен барыды. Әлбәқтік бұл комсомолске үліға күттір активистарға знақтары берілерді. Молодой гвардейс петелет кейінден құрдық. Оны ұланы ұмық дойдыларғыр пүтепқа берілерді. Оның Қаз бидді комсомолес, онны көңілінің ұлық үссі күскілілен берілдірді. Мен ұсқолы кәнеттен 1900 ауын сетті ғылаққа комсомол путевкатынан ол бін әлегер дайарқанан үлілді қалдым.
Очитаакемне оскола производства үрдү көрөктен дивигинен бар халайтарар этибит. Аны булланы жибу такар бар мияка ырка булкысым путёвка бербите. Эп, онны булланы бир жыл үлелем бараммын. Үрө хабар бар мияманлык направление туттар биттер. Мен ол комсомол путёвкатынан ол бенелегер даярканан такар бар. نهلیک که کامسومال سکول سردر کیست که ادلا ترور که می‌دهم، البقع ترهنر برده با کامسومال سینین ادلا لرده، البقع چطور تمرده. آن روبن اول که من بیس کامسومالس اول انگری تهرانر پیوف کنن خطرنگمیه لالی تخت رده غنیسدن. اولی هن با بیرون لالی کلیکتیف پت برده ادر در نه چه دکتم سمت لالی بپی. وانا تن نمیه کرگم که تکر سمن بیسی بیم. وانا تکنی کی کنار میتن منو را بیدار بیم کنتن یا بود بود. کامسومال دی نتن به هیچی ادر هست بتگر تمت بود. بیر اول خانترل تبدیل تبلیغی پنیری کنیدن. هپالی نتون اجتهدار. وابسینان اول خسونه اول طلا. میاک بهید نان کنی حالیم بهینه جهر تایی. آنوتن بهیگه قصد بیدی تدر کهی بیدن که ما سرده خانتره نی. برای ادر هستن هنیلدار بلو آنتن بهیگه. بکم سمال ایل باق توی توگانی خالر بود. من قلبرن بکم سمال گسه ناف. ایل باق معلر بون. بهیم کتری جهل جبن. قلبرن از کلاگا یورنه جمن تهنچ توسیس آوان علت هلاق. از کلاگا هر تقنه. بکم سمالسکای کنفرانسی بود بتوگر من نکه چه باید کم آبی را لرده وانا منیکا کلاستر بدن من من داده فل رده بید وانا این برنا لغ اجازه بدن وانا کم بگنیم یاد گرفت لغ اتن ایدی هنیه جرگن هایی کم سمال دین از چه باستن آرام تا بولم رو که کم نرگه من نه یه یوراگری شگی برای دکتر آخه اکتیون پوزیسیال ها چه ترکیرن الوکترون بیشتر سلایرگا بیشتر تریرگا یورنلرتا. کامسومال دیتاق ادرساس پستنتر، یکی هنن اپیت نستین کلش. آنو تا هنانتی ادرساس پریونه تا خن، کامسومالگا یلیلی هیچن اول بود بدم. کامسومال دیتاق نمین، آچتا او بیگرگم نه، گفته که میتونند. کامسومال اتمن میگن یلاغی ورپیده، اپیت نسته پولرگا. کامسومال دیان اتمن ادرهاس اشکیم بالدی. کامسومال دیان من اتمن چهل قای سلستا ادرسام.